All right, oh, my eminent people, how una dey this wonderful morning, wonderful evening, and wonderful afternoon? It just depends on the part of the hemisphere that you're calling me from. This is D&Z TV, and we dey here to dey give you legit news wey concern the entertainment industry, especially the Ooni of Ife in Palace. A lot of things dey happen there, and na our responsibility to make sure say, oh, at every point in time wey story dey, we go be the first to bring am to una. That is why I wan tell una, if you just dey join us now, oh yeah, oh, sharp sharp, oh, subscribe to our channel, oh, so that anytime wey story like this come, you go be the first to get am. And if you don dey subscribe before before now, I want to say thank you and make you still remain loyal to this cause. Okay, oh, let us go now to the real gist of the matter. And the matter we carry come now be say, oh, Ronke don talk say time wey him and Ooni of Ife go break the jinx don reach. You know say na three different lineage wey suppose be Ooni, oh, for the family, for the royal family. And right about now, Ronke na the only Olori wey from a royalty wey be say, oh, she be blue blood. As in, dem confirm her say anyhow she must give birth to an Ooni. Na confirm something. So for the fact say she and Ooni now come jamicus, come dey together, dey run things, na added advantage. Na added advantage, and na fact say anyhow e be, Olori Ronke, when she born pikin wey go be boy pikin, pam, na so lineage go still come back again to Ooni of Ife, wey be Ojaja the second. You know, right about now, na added advantage for Ooni to dey with Ronke. No be like some people wey just dey there to dey cause gbege and cause problem for the house. But Olori Ronke na person wey get capacity. Olori Ronke na person wey get value to add for the marriage. You know say marriage is beyond I love you, I love you. Wetin dey make marriage progress well well na the fact say you get value to add to your husband, or you get value to add to your wife. The question now be say, oh, which value you get to add to your wife? Yes, oh, my people, na the gist wey I carry come so today, oh, and I want to let una know say as e be now, Ronke na person wey don come up to add value and break the jinx with the Ooni of Ife. Na here we go stop, oh, till we come una way again. I be D&Z TV, and I dey here to dey give una better information wey go sweet una and make una body nice nice as this weekend don be like this. All right, my people, una bye bye, oh, till we see again.